tagpang iti tangatan. Inapalabas, naibagan ni Toro ken ni Marcelina tinapasamak ken ni Amalia, ket naibagamat ni Marcelina ken ni Toro, aputot ni Don Braulio ni Miguel. Iti sa balya bangir, naingat lata ti panagbambantay da Billy ken Jaime, iti selet ang nakaipupukan ni Amalia. Ket iti pan nakisarita manen ti Don ken ni Amalia, winayawayaan ti mununa ti baket, ang makapagdakiwas iti uneg ti mansyon. Nasda umatdal tayo kan Rosalia iti dayta na pasamak. Panggapdal tayo kan Rosalia ti aglibas, akadwada ni Amalia, ngem naingat lata da Billy ken Jaime, amang palpaliw kadakwada. At damat da ka sa panggap da Billy ken Jaime nga aramiden kontra ken ni Althea. Ito gagayem, dengken nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tapang! Iti taratang! Kasunod, di panggap na nga aramiden ken ni Althea, Billy. Saan tapay ang makalay tinapinta sa gundaway, tapno maikutan ta ni Althea. Magagaran ako na mga ramid ken ni Althea iti dayta banag, Billy. Ay, nagpintas ko naman na babae. Wow, sikse! Apay nga, Billy. Kas ka lang nakakita iti alalya. Di makalmat na kita matam. Ni Althea, nasiputak nga dayang karga na abag iti kotse na. Ha? Ay, kunakon kahit plan-plan wundan di pumanaw. Uray niya teraramiden da. Saan damot lang nga makapanaw dito yung mansyon? Aging nga data mang bambantay kadakwada. Pulos asan da mailibas ni Bakit Amalia. Rumor kami kanina na Rosalia, Billy. Lukatan niyo kumati gate. Sana mabalin? Apay kumasaan ang mabalin? Shakti masurot. Lukatan niyo ti gate. Sana si Kati Amok. Ni Don Braulio ti bosko. Pasensya kan. Gapotadyak maipay ti kayat mo, Althea. Anya? Naingat ti bilin ni Don Braulio adi kay rumrumwar. Samay sa. Nasiputak ti panangikabil mo iti dakil abag iti unag ti kotsem. Kanamok ti panggap yung aramidan. Kaya't yung ilibas ni Bakit Amalia. Anya? Sige. Agsubli ka niti unag ti mansyon. Jackpot gun, tikid daw mo. Ay, Diyos ko. Anya ti aramiden tayo, ma'am. Nakadlaw samot ni Don Braulio iti panggap tayo nga aramidan. Diyak amon no apay anak adlaw da iti panggap tayo. Althea, nadakamat mo itay, nagpatulong kayo iti pulis, tapno laang mailibas dak. Wana na. Kat, adda ka di may apulis ditoy. Awan. May salaang ti kayat asawon day ta, Althea. Ado, ti koneksyon ni Don Braulio nga opisyal iti pulisya. Kanda dumapay. Nalabit nga da nang ipulong ka ni Don Braulio iti panggap tayo ang mapasamak. Wen nga agpaiso, ma'am. Nalabit akasta. Nabilag ni Don Braulio, Althea. Kudno ang nakaluganak iti kotse itayon. Sana makita ti tao iti unag ti kotsem, gaputa tinted. Hanggang amulat tandag iti buyot ni Don Braulio nga addaak iti unag ti kotsem. Oray ibagam arumar kayo laeng ken ni Rosalia. Nana. No lagi pa ang tinapaspas amak idi, kandita. Narigat ti basta makalibas latan iti daytoy a mansyon. Amalia. Ammom dayta, Rosalia. Ammom bet no anya ti kabailan nga aramidan ni Don Braulio. Amalia. Aguray tayo laeng itinapintas at tiyempo. Tapno makalibas tayo. Aguray tayo itinapintas agundawan. Bilibak iti kapanunutan ni Nana Amalia. Kasmatlaang ka ni Miguel. Nasimbang ti panunot da. Maipanggap iti kakastoy apasamak. Natanang ti panakisarita na itay. Ma'am Althea. Nana Rosalia. Ayan ni Nana Amalia. Napan kadagiti lugar.
Wano pasad dito'y mansyon Apulos adi na malipatan. Anya? Nagagat ababaunan ni Amalia idi dito'y mansyon. Ado dagiti banag anapanawan na idi. Sakbay ap imanaw anaming pinsan. Surotak ni Nana Amalia. Kayat ko akasarsarita. Las ka na makadano na kadako si kalabaw ko. Napatagti pa ka kan ni Miguel. May panggap iti inana. Naamwak iti kabagya ka pulis. Tinaramid dayjay at Braulio. Nay, asidigak mo't kaya man. Dayjay ni Miguel. Isu tinakatugaw iti andan ti kalabaw. Agyamanak iti daytaan na ibagang, Tata Catalino. Anya ti planom itangaramidan, Miguel. Inton rabi imatlaang. Raotak ti mansyon ni Don Braulio. Apay nga dati nakijay. Anya ti plano nga aramidan ni Don Braulio. Awan ti basol ti inakkan kwa na. Miguel, nakasagana ka kading nagparang kadakwada. No isu ti kidkid dawan ti panawan. Agparang akon kadakwada. Ripuugak itan dagiti kabusor. Congressman, ibaga kung ken ka nga ado ti mapastrek a kwarta. Babaan ka dagiti baro a droga. Juan Mayor, magatang ko ti amin na kayat ko. Gapoy ti daytoy a negosyo. Kumusta ti panagideliberyo iti droga kadagiti naduma-duma a probinsya, Congressman? Adu, dagiti nagbalin a parokyano tayo, Mayor. Kinapudno na, dagiti sigod a parokyano ni Don Braulio, kat nagbalinen asuki tayo. Nasayat no kasta, Congressman. Adalang malagip kung may bagakan ka. Anya dayta? Sa dinuhitan tayan dagiti ilaklakom nga igam. At daytayan ti may sa bodega. Impempen ko jay dagiti nabibilag nga armas. Sigurado ka, anatalgad dagiti impempen mo nga armas iti bodegam, Congressman? Juan Mayor, apay anadamag mo dayta? Ada si Mangpat nga impormasyon kanya. May panggap kadagiti sekreta nga katang-katang iti daytoy nga ili. Ang mga numasirit da dagiti nabibilag nga armas nga indulin mo. Dinto mapasamak dayta. Natalgad ti bodega. Isu nga awan ti asino man amakam mo. Miguel, nakasarita ko ti ka nakakngadalugan na ijay patad. Kaduan ka, amapan mangalay ti lukan. Agyaman ak unay ititulong yo kanyak. Di mo panunutan dayta, Miguel. Tinapatag. May libas mo ti nami jay mansyon ni Don Braulio. Pinarigat nak iti husto day di alakay. Idi addaak payla iti ikot na. Miguel. Ita, timat inak ti kinamag na. Daytoy, kay may storyak lang kan ka. Anya dayta, tata? Makikita kan mamamwak iden. Ti kinalatak dayjay at Don Braulio. Awan, ti asino man na sana makamamukan kwa na. Gapo, iti kinabaknang na. Tata Catalino. Uray no adda kami lang dito'y akalaong. Gapo iti taltalunan mi adaga. Madamdamag may, ti kinagom dayjay at Don Braulio.
Kasano ngamin, asan ang mapigpigpig tayo ataw? Kat nagado a politiko ti agtamad kan kuana. Kasta ka di. Panagkunak Miguel, si kalaan ti katukad dayjay ataw. Napitpay lang ti panakamamukan ka. Ngam nariknakon ti kababalin mo. Tata, Ay, barok. Ni Apo Diyos ti kumuyog ka iti daytoy aganwat mo. Sapay la kuma, tagbaligi ka. Asidip tani ti balay ti kaanakak, barok. wan tata. Kabalan nyo ka di pa itimag na. Ay, Madlaw na bannog kayon. di na ka di pa kadanakan. Kabailak pa'y timag na iti atayaw. Nairowaman ti bagit iti banaw. Tata, Kitkitaan da kadag iti tao nga malabsanta. Agasamot namin. Tanagatidog tibok mo. Sakit. Nagpuskulan ti iming mo. talagang ang gagarak ti kastoy alangak. Ha? Hindi. Nakadanon tan baraw. Dayjay ti kaanaka. Daldalosan na tilugan na. Tata, ammo ka din ti kaanakam ti amin. Wen, inlawlawag kung kankwana ti amin. Iswa di ka madanakan. Tamapagtalkan ti kaanaka. Noon niya tinaibagakan kwa na sikreto. Agtalinaad latakan kwa na. Malak, asit gantan ti kaanaka. Baraw, idagas nagtulangin ijay sa kanan ti bantay nga agturong ijay kalapaw ko. Magmagnakton agturong ijay. Sige tata, Hindi. Ulitak manen nga ibagakan ka. Agan-anad ka kanayon, wan. aramidak day ta balakad jo, tata. Wan kayam. Adaytad ko kan ka. Anya day ta? Alam, daytoy a kwarta. Makatulong dayta, iti panang tulong mo kaninanang mo. Saanin tata? Diyak kasapulan ti kwarta ita. Di napatag kanyak. Maalak tinak itikot ni Don Braulio. Alam kitin, tinak ko mapabainan baro. Alam mo. Manipod dito'y nagsardilat. Makitak ti gate ti mansyon ni Don Braulio. Urayak lang na sumipnget. Tasarkak ti mansyon. Naglukat ti gate. Ket dua nga armado ti remwar. Dayjay. Luxury car ti remwar. Nalabit. Ni Don Braulio tinakalugan. Inseradan ti gate. Ngam nagbati ti may sang armado iti sango ti gate nga agsigsigarilyo. Tinasayat. Mangkitak itinatalgad apang iparking ak itilugan. Amokon. Lumabasak iti sango ti gate ti mansyon. Billy, binilin mo ka diyan na impag dagiti tao tayo di mansyon. Wen boss, ken nagbati ni Jaime. Iso timang sipot ka dalte akan bakat Amalia. Good. Napatag lang amin ti pagsaritan mi ni Mayor iti daytoy a restaurant. Di kay madanagan boss. Nasisiglat nagiti pinagbantay ko iti gate. Tapno sigurado ti amin asaan na makalibas ni bakat Amalia. Manod ang itinagbati jaya kakadwa. Upat, boss. Kinada pa iti san unay nga dayo ti mansyon dagiti na makakadwa tayo. Sana bal, tagal pasan ti panagsarita mi ken ni Mayor Carrion. Agsublita na di mansyon. Wan gayam boss. Anya dayta?
may panggap ka ni Don Agosto. Apay? Saan mo ta na mapapani di mansyon? At dalap ta ni Jay Dana hideout. Saan ngagtaltali na iti jay dana bodega ni Don Agosto? Kanal na rumrumar na jay. Kadwana ni Mr. Chan. Kasta ka di, boss? Well, kaya kami nabantayan ni Don Agosto Teixeira iti negosyo na jay nga itik. Iswa makumigom maday jay nga Espanyol. Iparpartak mo pa iti panagmaneho mo rin. Kababain ka ni Don Braulio. Numaudiak iti pagkitaan mi. Ano yan? Maskan nga ramidak na ito'y tapno ato a kwarta di may kamag. Kaya't nasuportarak ti legalan negosyo na iti masakupak tay jaya Don Braulio. Haha! Ipakitak lantakan ko na di panang tulong ko. Sigurado ada kalagatan tiyawat na kanyak apaman nga kita kami ijay restaurant. Saan nga mo ni Congressman Marasigan di panagkit kita mi ni Don Braulio. Pasensya ka, Don Braulio. Maladawak iti oras na nagsaritan. Saan mo napanunutan na ita, Mayor? Tinapatag? Kaya pagsaritaan ta. Oh, apay, Mayor. Makaisama ka na iti buyot mo nga ada itirwar. Apay, Sanak mo't nga tredon nga mapay ang pinapantayan ni Terwar. Tinakaparada akutse. Mayor, kaya't lang nagitibuyot ko tiyag sigurado. Aniya? Amumag, nasana ka bastag taltalaglatan iti tao akasarita. Kayat mo ka diasawan kat awan di pa nagtalag mo kanya. Oh? Sikat inang ipagaiti deta, Mayor. Mapagtalkan ka din. Siyempre, mapagtalkanak Don Braulio. Amunda ita. Nasayad no kasta, Mayor. Dakal tiyawat ko kan kagatan. Basta lakit di maprotektaram dagiti illegal a negosyo iti masakupan. Siyak ti mayor, wano pa nakaamati ili. Ado dagiti maaramina, Don Braulio. Iso nga ibagam dagiti kayat mo nga isarek a negosyo. Tasyak ti makamo. Ibagam, Don Braulio. Agtuktukak akaslagpal palamay ti gate. Naisuot kon ti rutrut abadok. Ken nagdungritan ti langak. Isukibot ko ti paltog ko. Ket mapana kon iti sango ti gate. May lipas nga ta ni Miguel ti inana. Gagayem, ti uliway na dinggan, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas, dakas ti pangpanggapan da bilikan Jaime Kenny Altea. Iti day tamat lang agundaway, agtultuloy lang tati panggap dal tayo nga aglibas, ngam nakunan ni Amalia, anasirip ni Don Braulio kat saan da basta makalibas. Iti sa Balya Bangir, impakamo ni Catalino ken ni Miguel, tinapasama ken ni Amalia, ket dagos ang nagtignay ni Miguel. Iti restaurant, ururay ni Don Braulio ni Mayor Carion, tanapatag ti pagsaritaan da. Nagap-apura nga rod ti Mayor tanaladawan iti oras apa nagkita da ken ni Don Braulio. Naglabas ti oras, nakadanunan ni Miguel iti asidag ti gate ti mansyon.
Nagpamarang daytoy, akas la agpalpalama. Itagagayem, denggay nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepang! Ititangatang! Agtuktukak akas lagpalpalamay ti gate. Naisuot kon ti rutrut abadok. Ken nagdungritan ti langak. Isukibot ko ti paltog ko. Ket mapanakon iti sango ti gate. Jak amo naman uti bilang dagiti kabusor iti uneg ti mansyon. Sana bale. Alag dagiti igam dagiti mapatay ko. Tapno sana amay busan iti bala. Agtuktuka kon iti gate. Apo! Apo! Tulungan dak! Agyaman na kabsat. Talino katam ti basita gate. Apay agtuktuktuk ka, tugret. Umayak agpalama. Mabisinak. Ket dumawat ak kumakada kayo iti makan. Padungret. Kunyaron. Upat lang ti adda dito'y gate. Anong pipitan, Duret? Apa tumalangkyaw ko? Taglag ada gusto'y kasarsaritak. Ano dito? Oh. Paltugak dagiti talo iti apay na. Ayun, sinilan. Itan! Oh, Dahil para kada kayo! Tiri-tirak titingmid mo! Sumber ka kadagos itikit. Palpaltugan dakdag iti abday kaya galaw. Mangkita iti paglamangak. Ipusak amin ida! Nana Rosalia, adag pipinal to iti aglaw daw ti mansyon. Wen, ma'am. Sa dino tayan ni Amalia. Althea, Rosalia, anya ka diti mapaspasama. Sumurot kayo ka. Saan arumbang nga adda tayo iti pasilyo ti mansyon? Bakan tayo iti natalgad apasal ti mansyon. Umay kayo. Nagsardenggan amang palpaltog kanyak. Agalerto aklang. Agduduma dagiti inaramat da nga igam. Isungamok abasit lang dagiti kabuso. Dayjay tinang paltog kanyak. Mangparnuayak iti uni. Dayso ti punteryahan da. Daytoy lata na sikarod ko itay. Ipuruwak ko iti saan unay nga dayo. Kalpasan na. Paltugak adagos ti mang punterya iti lata. Tan. Dahito iti para kada kayo! Masiguradok atalo dagiti napaltugak. Umakarak iti paglamangan. Kat alaak adagos ti armalay tinapatay ko. Andrek! Talo kami lagan na nabate. Sino nga tadyag may saring maod diti mansyon? Nagturo deng. Tadyag matin masapulan no ayan daltaya. Sa dino... At nataktar iti daya banda. Nagpertakan. Nakalabang adagos. Nagsipot ka na yung bag. Diyos ka. Natay man ang tibay sa kadag iti kakaduak. Delikado na ito yan. May bus ka main. Nagyamanain. Pumaraya kong naglipas dito mansyon. Matayak lakit dahil no lumabanak pa ay. Taray! Hi-fi! Awan, hindi agpapaputo. Nagpasngatan ka rin lupa. Althea, agtalin na tayo pa ilang dito'y sileda naglamangan tayo. Althea, Amalia, siguraduak no nalpasan ti pinaltaw. Rumwahak. Ay, Rosalia, kay bagbagak pa ilang nga agtalin na tayo lang dito'y siled. Ang mga numaisag makka iti ruhar. Amalia. Nataltalgad tayo dito'y siled. Iso arumbag na... Ay! Karpalan niyo ti Rumar! Sino ka? Boss, napaot mo ti panagsarita yo ka ni Mayor, ha? Narapyan tayon. Ato dagiti nagsaritaan mi, Billy. Nasken lang nga ramidan na dagiti kayat ko.
Nagkalagata tintay ko kankwa na katukad. Di pa ng protektar na kadagiti iligal na negosyo. Iti masakupan na lugar. Sino nga tayo mauawag kanyak? Di pa nagmanehom tinto na rambili. Di mo pa ilasungsong batan ti umawawag kan ka. Nagsardangan, boss. Nalabit. Ha? Diyos ka. Papay dagiti lugan ti pulisa nakaparada iti sangot ti gate. Nakapanawan dagiti pulisa nag-imbestigar. Natay dagiti kakadwam a nagbantay. Jaime, kasano nakastrak tinangraot kada kayo dito'y mansyon. Kat awan matandal teya ken Amalia dito'y. Boss, kalati amin. Ada kita'y di kusina ti mansyon. Mang mga naki di makangaga kitira ni pakti paltog. Ania. Nakita mo ka di dagijay remote dito'y mansyon? Ag may salang jay remote mat dito'y boss. Ania. Pag may sa? Nakita mo ka di tilang aday jay at tao. Saan nga rod boss? Tilangan niniwan na tinakitak. Billy! Boss! Umasinag ka dito'y. Apay, boss. Isinam tiyan niniwan ni Jaime. Anya? Agam. Sikan ti makamukat ni Jaime. At dakan ka no patayam. Nangingut siguro timbaga ni Don Braulio, ha? Pili. Anya ti aramidam kanya. Una yan tila nga mamabutbuteng. Uray na bayag asikatikad ka duwa ka, Jaime. Kabailan ka apatayan. Anya? My friend. Nasingit na nga kayam. Maramid mo ka di apatayan na. Katatong tinagkadkaduan ta. Iti da ito ya klase ti trabaho, Jaime. Awan tinasingit agayam. Jak sayangan ti biyak mo. Anya? Bilih pangasem. Anya ka din tiraramidam. Impaturong mo matan ti paltog mo. Sorry. Saan? Hindi nakapapatayin, Billy. Saan? Nagliday matandag may sa dito'y kundo. Awan ni Nana Amalia. Awan matan ni Miguel. Tinasayangan. Rumarak. Mapanak man kit DJ balay ni Conrad. Sino nga ta tinag-text? Kabarbaro mat anambar. Basaak man ti mensahe na. Turo. Mapan ka ijay balay ni Nana Marcelina. Kartingam ni Altea daytoy. Ni Ma'am Altea tinag-text. Saan akong nagdadaol pa'y iti oras? Mapanak iti balay ni Nana Marcelina. Agyaman na nakalibas kayo iti mansyon. Adda nang tulong ka na kami, Marcelina. Iso nakarwar kami iti mansyon. Padno day tanana. Inlugan kan imbaba na kami iti paradaan ti Jeep dyan ang tulong kada kamay. Apag isumaat nga asidag ti paradaan ti Jeep nga agturong dito iliyaw, Marcelina. Sino dya ibagbagayo anang tulong kada kayaw? Pulos asaan ang nagsasao. Kan nagdungrit tilangana. Sakat nagngisit ti rupa na. Anya. Nana, adaman lagip ko. Anya dayta, Altea. Diyay lalaki adungrit anang tulong kada tayo. Kat isulakit di dyan nakita mi ni Toro iti parking lot, iti restaurant ko. Anya. Sinurot idi ni Toro day dyan adungrit. Kaing-ingas ni Miguel. Isumot lagayam asaan ama isina iti panagkitak day jay adungrit. Wan,
Kaing ingas nga agpaiso ti anak ko. Amalia, Nabayag asaan ang nagpakpakita kanyak ni Miguel. Kat idi makitak dayjay a lalaki adong rit. Impagarot ko nga iso ti anak ko. Iluto man na imbag ti entero bagay. Hindi le. Pilutak, tintero, bagay maging ka makaturog ka. Kung naklakit din no patayon na ko ni Dirabi. Mabutang ka matlagaya mamatay laglag. Kunak no kanibusan ako, my friend. Ikas taon ay tinirviews ko, hindi paturong mo ti paltog mo. Kasanumot ngamin asaan nga agpungtot ni Don Braulio kan ka. Kat balinswak. Kan saan nga agsusurot dagiti ibagbagam. Kanya nga menti di na nagusto ni Timbagak. Di imbagam nga niniwan lang di kabosor tinakitam. Ah, Ala, masahin na. Kat into na rin. when? Kayat ko ti marilangs. Ma'am Althea, kasanon no sa pulan na kayo ni Don Braulio. Amok lata na kasta ti aramiden na. Saan kami mutan nga agsublipay kanina na Rosalia iti mansyon? Mayat dayta na panunot mo, ma'am. Iti kasta. Adayo kayo kininana Rosalia iti pagad. Went oro. Ado kumapay ti kayat ko adok talan iti mansyon. Ngam umdasan tinamwak maipanggap iti aramiden ni Don Braulio. Don Braulio ko nang matlatan kan ko na, ma'am. Went oro. Awan ninong ko ang nagdakdakas. Impagarup ko idi anaanos wano na singpat ni Don Braulio. Ma'am, Pasigayam apamarang dagiti impakpakita na akinaimpag kanyak. Ma'am Althea. Kagurgurak itan ni Don Braulio. Kagurgurakon. Kastagayam tinapasamak, baraw. Wan tata, pulos adidak na ilasin, gapo iti langak. Inggagarak tinang ikabil iti uging iti rupak. Ken nagsuotak iti rutrot abado. Baraw. Natalgad a lugar tinang ibabaak kadakwada iti rabi. Insardang kumutlang tilugan ko iti san unay nga dayo. Ket pinaliiw ko pa ida a naglugan iti jeep. Gaputa kayat ko asiguradwan ti amin. Ngawan ti dakas a mapasama kadakwada. Ay na. Bilibak iti dayta kabapalin mo, baraw. Tata Catalino, Sa dinong ay tinakadalam iti kasjay at taktika. At may sakapay arimbaot iti mansyon ni Don Braulio. tata, Siguro. Sigod ka pulis, wano soldado anya. Tamadlaw iti taktakder mo. Kat, malalaki ka. jakpay gayam na ibagakan kati kinataok. Saan pa'y baraw? Ngam di ka madanagan. Tanan anay ti panagtalikukan ka. Kan bariknak anasaya at katao. Tata Catalino, Mala, uray di mon ibaga kanyak ti kinasyasinom. Umdasan ti makitkitak akin na imbag mo. Umdasan, Miguel. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Kagayem, di uliway na tinggan. Ibumarpara pa sa tinobela tayo na pauluan. Tepak! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalong Polyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagod kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti TZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Tepang! Iti tangatang!